Moin tosamen, ik bün weer de Harm un ik hebb et schafft, et is vullbrocht. So, nu geiht los. Ik hebb alles bienanner, wat ik bruuk. Un jetzt will ik ja mal sehn, wat passeert, of ik dat gebacken krieg hier. En Frontlader muss ik mi ok noch weer kopen. Ik meen zwar immer, dat ik een hatt hebb, aver ja, wünsch mi Glück. Also en beten. Hebb ik de nu al ganz open? Nee, noch nich. Jetzt is se ganz open. Aver entkaam ik doch trotzdem nich, wa? Ik seh nix. Hebb ik de nu drin oder hebb ik de nich drin? Wo maakt man noch de Gabel dicht? Ah. Na links is daal, na rechts is. Ik glööv, ik mutt mi doch mal vernünftigen Joystick kopen hier. Dor geiht ok bloots een Stamm in, wa? To, gah dor in. Wie, de is denn mit 68 % vull? So. Wenn de open blieven kann, ja. Also, ik weet nu al, dat mit disse Frontlader, dat is nix för mi. Dor heff ik kiene Nerv to. Hier, dor müss man doch egentlich so ünnerfohren könen jetzt. Kann ik de dor optrecken jetzt? Nee. Hier, dor kummt man gor nich ünner. Man kann de schräg stellen, wie man will, dor passeert gor nix. So kumm ik dor sowieso nich ünner. Nee, dor heff ik keen Nerv to. Dat funktioneert ja vörn un achtern nich. Hier, de is doch jetzt schräg. Dor mutt ik doch jetzt so ünnerfohren könen. Oder he mutt de tominnst griepen. Nee, dat kannst vergeten, dat geiht nich. Hier, de mutt dor doch opfloppen. Wenn man dor anfohrt un denn mutt de dor doch ingahn. Ik bün doch wirklich deep genoog mit de Gabel. Hier, egentlich mutt man dor doch so infohren könen, denn mutt man de griepen könen un denn mutt man de antillen könen. Aha, man mutt doch von baven ingriepen, oder wat? Aha. Von baven griepen. Na ja, mal testen, of dat geiht. Tatsächlich von baven griepen. Dat is ja en Schiet. Ja, nu mutt ik mi aver even en Dings holen, glööv ik, ne? Trecker un Hänger besörgen. Du, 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 du. To, spring an. So, de Hängers süllt ja allens laden könen, hett man mi vertellt. Dor bün ik ja mal gespannt. Oh, wie nich. Wenn dor nich mindestens ene Mille bi rutkummt. 'Ne sechsstellige Zahl för 'n Komma. Denn krieg ik en Herzkasper hier. Eenmal even de Plane open maken. Wat is Plane open? 9? H, weet ik ok nich. So. N. Dat sücht mi ja noch nich mal infallen, ey. Worüm is denn hier allens ut? Röchels. Harr ik de utmaakt? Nee, egentlich doch nich, ne? Löppt. Löppt. Weg, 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 weg. Ik heff wat to doon hier. Entschuldigung, wenn ik vör't Mikro hau, aver ik mutt mi irgendwie bewegen. Na, wieder trügge. Liggst doch bloots in Padd rum hier. Ja. En beten wieder in de Midde hier. So. Nee, trügge. Ja, dat word ja en Akt. Ja, ik will beden, dat dat dor en beten wat an Geld för gifft. De Aktion, de maakt ja mehr Unkosten, as dat de wat Geld rinbringt. Tweestimme geiht woll nich, wa? Nee, anschienend geiht tatsächlich bloots ene. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wiedergeiht. Ik will dissen Hänger hier noch even vullsmieten. Au. Glück hatt, is nich dorvör fahren. Ja, mutt man doch en beten öven, wa? Oh, mien Hänger is ok vull. Dor bün ik ja mal gespannt, woveel Geld dat dorför gifft. So, ik tüdel dor jetzt mal mit na den Schredderhändler dor hen. Un wi seht us denn in'n nächsten Deel. Un denn bün ik mal ganz gespannt, wat wi dorför kriegt. So, bit dorhen. Winke.